Ringrazio tutti gli amici di Facebook che oggi mi hanno fatto gli auguri per il mio compleanno, ai quali dedico questa mia poesia. 14 lustri. Oi fici 70 anni cu primura e pari c'o traguardu s'avvicina, ca pensu a me patri Piddu ora e a la bedda matri me Paulina. Sugnu sicuru ca oi mi pensanu e nun si scordanu sta jurnata, ca puru si su luntani danzanu cu mia dannumi la so vasata. Viu supra un tavulu na cassata cu li viscotta e biancu manciari, cu lu ciccolattu e cucuzzata e diavulicchi sparsi a cunzari. Du nummari 'n mezzu na cannila e 7 e 0 fannu 70, ma a mia parinu 100.000. E iu ci fazzu na ciusciata tanta. E nenti chiedu di personali, vulissi saluti pi tutti quanti, la paci eterna universali, misericordia di Diu e santi. Auguri a tutti, grazie.